Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Армысыз көрермен, эфирде күндерек бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі Эльнура Мектебаева. Рика телеарнасы сіздерге 30 мамырға арналған қаламыздағы мәдени шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Сенім клиникасында көктемдік жеңілдіктер. Дәрігер-терапевт Әлімқолова Сәуле Нұроловнаға және дәрігер-акушер-гинеколог Тілеуова Жанаргүл Хамитқалиевнаға қабылдау 20% жеңілдікпен өткізіледі. Байланыс телефондары 53 00 53. 1-ші маусым халықаралық балаларды қорғау күніне орай Толағай театры Джуджиховский қаясын назарларыңызға ұсынады. Ойын-сауық бағдарламасы «Аквагрим» жоспарлануда. Өтетін орны Жұбановтар әлемі орталығы, уақыты 10:00. Танымал ресейлік актерлер Ярослав Бойко және Мария Порошина «Неоконченный роман» қойылымын Ақтөбеде қоймақ. Романтикалық комедия көрермендерге махаббатты табу жолдарының барлық қиындықтары мен оны сақтап қалудың негізгі шарттарын көрсетеді. Қойылым 3-ші маусымда өнер орталығында кешкі сағат 7-де басталады. Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрында белгілі драматург, жазушы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері. Халықаралық Шыңғыс Айтматов атындағы сыйлықтың иегері Рахымжан Отарбаевтың «Темір нарком» тарихи драмасының сахналануы облысымыздың қоғамдық саяси және мәдени өміріндегі маңызды сәттердің бірі. Бұл тарихи драма кеңестік заманның бұлғақты кезеңінде халық ағарту комиссары қызметінде жүріп, ұлттың рухын оятуға өлшеусіз үлес қосқан көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Темірбек Қараулы Жүргеновтың қилы тағдыры жайында. Қойылатын күні 30 мамыр, уақыты 19:00. Қазақтың танымал әншісі Сәкен Майғазиев бүгінде гастрольдік сапармен өңір-өңірді аралауда. Концерттік бағдарламамен өңіріміздің сахнасында 13 маусымда концерті өтпек. «Жүрегімнің ішіндегі жүрегім» концерті кеші өнер орталығында сағат 19:00 басталады. Назарларыңызға 31 мамырға арналған ауа райы мәліметін ұсынамыз. Мәртөк ауданында ауа райы күндіз 26, түнде 14 градусқа дейін жылиды, күн ашық. Алғадасына бағанасы күнді 25 градусқа дейін жылиды, түнде 14 градусты көрсетеді, күн ашық. Құрымда ауданында ауа райы күнді 24, түнде сынап бағанасы 14 градусқа дейін жылиды, күн ашық. Бадамшада сынап бағанасы күнді 24, түнде 13 градусқа дейін жылиды, күн ашық. Ал Шалқар ауданында сынап бағанасы күнді 27 градусты көрсетсе, түнде 14 градусқа дейін жылиды, күн ашық. Сізге экстраторлық урографияны өтуді белгіледі ме? Енді тәжірибелі дәрігермен қолайлы бағаны іздеп жүрсіз бе? Ондай болса, Сенім клиникасы сізге қолжетімді бағамен зерттеудің нақты және сапалы нәтижесін ұсынады. Толық ақпарат үшін 53 00 53 номеріне хабарласыңыз. Сіздермен бірге болған Эльнура Мектебаева. Сау саламатты болыңыздар. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.